Selamat sore Bray, hari ini kita akan trip dadakan. Hari ini kita rencananya mancing ikan baramundi, tapi berhubung hujan Bray, ini juga masih gerimis. Kita putuskan untuk mancing ikan gabus saja. Jadi terus video kita, gimana? Astaga. No. Bray. Kocolan. Ada yang ngejar, Bray. Waduh, nggak kena Bray. Aduh. Lagi Bray. Aduh. Lagi. Truk. Alhamdulillah. Tuh, yang nggak rekam momen sambarannya. Oke.